Myitkyina Malum kata n-gun madun nga ai mung mare masha ni hpe, Myen hpyen la ni kawn laja lana zai mazut ai ladat ni hte hkum pat ai lam ni galaw nga ai re hpe, Myitkyina ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen dap ni kawn laknak n lang ai n-gun madun mung shawa ni hpe zai mazut ai ladat ni jai lang nna, asak si sum ai mung masha ni grai law nga sai re hte, March shata 28 ya shani hta, Myitkyina mare lawk nkau na lam maw ntsa ni hkan mung, mung mare masha ni kawn, mawdaw taya ni hpe wan nat tawn da ya ai lam galaw ai hte, dawng hkawn akyang hpai let n-gun madun ai hpe mung matut galaw nga ding yang re hpe na chye lu ai. Myen hpyen dap a masat nhtoi March shata 27 ya shani hta, n-gun madun ai mung mare masha ni hpe Myen hpyen mawdaw ni kawn, da sang masha hpawng de, adawt shang wa ai lam ni galaw ai hpe Myitkyina ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Mani gaw ndai 21 jen daram, 22 ram hta i, anhte ndai Myitkyina Buda yung ndai Lanja hkan e nga taw ni yawng hpe rim ai, shanhte nga taw ni, masi masai nga taw ni yawng hpe rim ai, ECD awai pat i dai Maristone, dai makau hkan e ndai ECD ndai awai pat ndai yu wa ai daw le i, wa kung si dai makau hkan e mayan gaw yawng hkra wan ni nat ai. Ahkyak madung gaw dai mani gaw i dai hpyen mawdaw de i dai ECD awai pat gaw n-gun madun taw gaw dai hku nan shang adawt ai, masha si yang si, hpa baw byin yang byin, kayu masai hku nga hpan hte i lu hka shang adawt ai, Alphard mawdaw dai na hpang gaw hpyen mawdaw kaba raw dai mawdaw hte hkan adawt ai. Myitkyina Malum kata March shata 28 ya shani, shara lahkawng hta bawm kapaw ai lam ni mung nga ai re hte, kadai ni sa kapaw ai re hpe tup hkrak n chye lu shi ai re hte, hkala hkrum ai mung mare masha n nga ai re hpe mung na chye lu ai. Shana na aten ni hta mung, Myen hpyen la ni kawn, mare lawk shagu ngu na, hpyen mawdaw ni hte sha n-ga, lagaw lam ni hte mung, kayin hkawm ai lam ni ding yang galaw nga ai re majaw, mung mare masha ni kawn, sadi maja nga na matu amyu sha pyengdin shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.